Morning! Good morning ka. Morning. Morning. Oh, sit. Morning, Tito. Aroy, kaya kakakiting ka mo, ulo mo. Oh, yan. Good morning, Tito. Oh, morning, Tito ka. Kabisa? Morning. Papain mo lang yung shoes mo ang tito mo. Tas mo. Papain tala? Oh, sige lang. Papain tala. Uy! Nini sinali ka rin? Nina? Nini sinali? Jokes. Jokes. Oh. Good morning, Tito. Kabisa naman, good morning. Sabihan ko ang tito, may lagnat ko. Oh. Ay, wala kang magsalita eh.